Awai-awai baroe jih memang keureupak nyawöng ureuëng lé malaikat maut. Awai, nyan taplueng glé. Nyan awai baroe jih. Bak masa-masa nabi-nabi awai, meunan keujadian. Lagée bak masa Nabi Idris, lagée ceurita tadeungoe, Nabi Idris. Watée geutreun malaikat jameun, jak meurumpok ngon Nabi Idris, lagée ka geupeugah dalam hikayat, bahasa Aceh. Ceureudik Nabi Idris lam mata, nyang mata Iblih neupasoe jaroe, neutôb mata Iblih jameun, kareuna le that kueh tanyoe. Artinya dudoe meurumpok ngon malaikat maut. Nyang geutanyong ho jak. Peue geupeugah bak saweue-saweue. Mampu tugaih droen saweue-saweue lôn. Peue buet lé droen? Hai lôn tarék-tarék nyawöng ureuëng, meusti tarék nyawöng lôn dia. Oh, hanjeuet, tarék hanjeuet, hanjeuet tarék nyawöng lam kaho na droe watée lom. Hai lôn ka kulakée, ka na preh-preh watée. Hai ka lheueh janji Allah Taala hanjeuet. La yastakhiru sa'atan wa la yastaqdimun. Hanjeuet peuawai, hanjeuet peuteulat na jatah maséng-maséng. Hai neupeugah bak Allah Taala, lôn ka kulakée. Geudok ka keuh, geulapor bak Allah. Geuyue cabot. Hana lheueh lom geucabot, nyan ka langsong, hana ipok-pok lé mantong. Hana meuginton ngon umpang keudè meunyoe basa gampông. Até geutarek lé mungkar, lé malaikat, malaikat maut, baru sikhat geutarek, geuseudôk ju. Baru keuneuk abéh. Ka seb geupeugah ka putong sakét that ka seb nyan. Dudoe ka soe bak thot. Geutanyong lé Nabi Idris, "Man, nyoe lôn ka lheueh maté, adak siteungoh." Hai ka lheueh maté biasa ho jak? Hai lam syeuruga, nyan keuh tajak keunan dia. Oh, anjir keu lom kiamat. Hai bunoe na peugah lheueh maté tamong syeuruga. Hai lôn ka kulakée jak keu pat. Lapor lom, singkat cerita adalah lapor lom bak Allah. Ha, nyan na peugah dalam kitab tafsir tentang masalah la yastakhiru sa'atan wa la yastaqdimun dan na padum-padum pat geucerita nyan. Ha, nyan geukheun peue? Ha, keu cerita model nyan, nyan iktibar keu geutanyoe. Geutanyoe ureuëng dudoe keu ngon tadeungoe. Ha, lapor bak Allah, geuyue mé lé Allah. Karena ka na idin, jak ngieng phon nuraka. Sabab na syeuruga na nuraka uroe kiamat. Nabi Idris geu, sabab hana geutupat. Lakée idin bak Malik Zabaniyah. Geuyue buka pintoe nuraka hana geudin. Sabab meunyoe teuhah pintoe nuraka donya nyoe angoh. Hanjeuet peurang-peurang kaho. Dudoe geulapor lé Malik Maut. Nyoe kon permintaan lôn, Allah Taala neuyue buka siat. Nyan neuyue lé Allah buka. Keu soe? Na ureuëng keuneuk jak eu. Peugah lé Nabi Idris. Hana abéh geubuka nuraka, baru geubuka pintoe bacut, iteubiet asab nuraka geuseutôb lé Nabi Idris. Ka, Malik Zabaniyah, ka kupatéh, ka seumeunang. Nyang jiôh geude. Tôb inan jak bak syeuruga. Jak seutôt nan droe keu Nabi Idris, na sinan keu Idris. Hai tanyoe deungon tapike, na, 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 na. Adapun pat meutuléh, nyang wai ka lôn tatupat. Seutôt nan droe buka pintoe, tamong dalam. Dudoe geupeugah lé Malik Ridwan, karena ka lheueh peutamong meulalui Malik Ridwan, watée ka abéh watée geutôb pintoe. Idris, ka abéh watée, oke. Meunyoe ho tajak lah. Ka droe ka jeuet woe lom keudeh, ya. Woe gampông lah. Nyoe keunoe nyang meu'en siat. Geutanyoe jak keunoe Jakarta nyoe keunoe nyang woe gampông lah. Mon Nabi Idris juga teubiet. Jadi bèk na apa abéh umu nyoe. Habéh ka abéh, habéh keudroe. Abu buoh iban abu buoh ma. Nyang bèk peugah-peugah han ék duek Aceh. Hampah taduek Aceh, hampah meunoe, hampah meudeh. Nyang uroe nyoe teungoh teuga hampah Aceh. Teungoh teuga lam até ka wasiet-wasiet buoh Aceh nyang teutanam bak perbatasan. Hah? Nyan inoe rantau, taduek di Aceh, hana meuosa Aceh, ka pulan, ka pulen. Tanyoe droe teuh ureueng Aceh, tapeugah Aceh hana paih. Hanjeuet na, nyan bèk na geupeugah lé ureueng barô, maksud lôn kon ka neupeugah. Nah, tapi adak hana tapeugah, paham ya, jadi paih that peubuet keunoe kan. Nah, nyan adak hana payah tapeugah. Nah, tetapi ingat, tanyoe na syarat, tanyoe tawoe gampông. Nah, adak beurangkaban-beurangkaban mangat inan keudroe gob, leubeh mangat inan keudroe droe teuh. Adak beurangkaban-beurangkaban tatinggai lé geutanyoe di gampông gob. Tapi ngon watèe dudoe-dudoe teuh mangat di gampông droe teuh. I Nabi Idris ka geutem teubiet, mana akai, cerdik, ya. Sehingga nama-nama geuh, nama gobnyan manusia pertama yang diberikan untuk menciptakan, artinya melalui pikiran, melalui imajinasi gobnyan, geucok geuh ialah makhluk pertama yang menjahit pakaian Idris, walaupun daripada kulit kayu. Bak watèe nyan, sama dengan nyan na akai untuk sambung-sambung kulét kayèe di awak dayah. Ha. Watèe ka keuneuk teubiet, geukeubah silop geupeugah di dalam. Silop geuh nyan silop inong, silop gampông meukeudeh. Berarti toe that syeuruga nyan. Ék na toe, mungken blah nan krueng. Ataupun blah nan bageut, cukôp na syeuruga. Hai meureumpok mé silap di gampông. Silap inoe, silap wéh-wéh inoe ya. Geuteupeue sigoe ka na u dalam, maka cukôp tau. Pat ilèe syeuruga nyan, sajan teuh. Inan ka sajan, hai syeuruga tanyoe di tapak ma teuh. Man pat tapak ma teuh, di gampông teuh. Ya teudah na uji na di tapak. Lagèe geupeugah syeuruga ureueng inong di tapak lakoe, ladôm bibi. Ha, teungoh lakoe, boji jroh. Ha, aku jok lagu ji. Nah, lakoe ulo-ulo, ha. Ka nyan ka lakoe bibi nah, lakoe pura-pura. Anjeut lakoe poh-poh peurumoh kurang aja. Gob nanti kayém kawén ngon tanyoe, ureueng inong nanti ka tutong tanyoe keu lakoe, nyoe beu raya rugoe keu laba. Lagak keu gadôh. Ma keu gadôh. Óh watèe lahé gobnyan, lahé peurumoh geutanyoe geuoperasi jameun mak gobnyan, mak tuan tanyoe, watèe lahé peurumoh geuoperasi meuseu. Hana rôh tanyoe bayeue rumoh sakét. Taturi that, péng droe geuhabéh. Geubloe susu jameun, geubi bu peurumoh tanyoe, dubna le. Dubna le habéh péng. Dudoe tiba-tiba meuturi ngon geutanyoe, ban saboh tapeuplông keunoe u barô. Até geulakèe woe gampông sigoe-goe uma geuh, kawoe keudroe geuh. Inong hana tahan, gadoh teuingat keu ma, beutôi ka seudot lom. Nyan beutôi-beutôi kurang aja lakoe nyan. Nyan bèk beungèh, nyan bukheun sigoe. Ha. Bèk bahasa Indonesia sabe sigoe, meunyoe malam nyoe bahasa Aceh lom. Hai biasa deungon bahasa Aceh. Artinya, lé geutanyoe hargailah. Gobnyan na ureueng chik geuh. Geutanyoe ureueng agam mangat, geutanyoe ureueng chik tawoe ju. Di gobnyan ureueng inong na terhalang, artinya terbentang dengan izin suami. Meunyoe tanyoe takirém péng keu mak droe teuh, nyan keu mak peurumoh teuh tajok. Ladôm ureueng inong hana geujeuet lakèe. Kadang-kadang ureueng inong tanyoe na agak beuet kan? Hai teuka mangat tanyoe, woe rantoi mita peurumoh dayah. Hana jeuet meujok pih. Yo, dikui peugala trok keunoe. Ha. Hai hana taturi ureueng. Teutapi keupingin geutanyoe nyoe untuk gèt, supaya aneuk geutanyoe teudidik. Ya, meunan. Maka dalam hal nyan, geutanyoe nyoe harus bisa taimbangi, ya. Ha. Musyawarah ngon peurumoh teuh. Geubri pahala lé Allah. Kon geutanyoe tamusyawarah ngon peurumoh, iya keu peurumoh, tidak. Geutanyoe kon suami-suami takut istri lagèe lam sinetron jameun. Ha, tetapi kita suami adalah para pembimbing istri. Meunyoe tanyoe lakoe, hana gèt akai deungon peurumoh, nyoe peurumoh nyoe jahat. Keuleubuk keu sampoe-sampoe geukirém keu mak keuh, nyoe karena keujadian-keujadian meunan. Ha, walaupun hana bak geutanyoe, peusoe-soe keudeh. Ha, hana bak keuluwarga tanyoe. Dudoe di jeuet lé lakoe ka karu, ka kajok péng lôn, ka kirém keu ma kah, ka pike mangat that mita. Kiban lé peurasaan ureueng inong nyan. Lakoe tukang kheun, alah na ikheun lé ureueng inong. Idroe mangat. Neupike nyan droeneuh uroe nyoe neureumpok lôn, peue lôn nyoe aneuk itôh lé ujeuen? Kon. Lôn kon aneuk iteubiet lam tanoh, lôn kon aneuk, kon ureueng nyang neureumpok lam putéh u. Manusia lôn, na mak na ayah lôn. Wajar lôn teuingat lôn keu ureueng chik. Oh, meunyoe ka meunan, kucre kah? Ka hana phon that. Makanya jauh-jauh sebelumnya pertimbangkan dulu. Bèk barang-barang tahu. Nyoe tapeugah nyoe kon ka terjadi, tetapi tolong dimengerti karena nyan syariat. Droeneuh aneuk dara nyoe, watèe ka neupiké, neupeukawen aneuk inong nyoe, piké sép-sép. Sabab aneuk tanyoe singoh bèk sampai durhaka ngon lakoe gara-gara geutanyoe. Tanyoe na aneuk agam teuh. Bèk sampai weueh até aneuk gob gara-gara aneuk agam geutanyoe lagèe geutanyoe nyoe. Jadi, tingkat teubiet nyan Nabi Idris nyoe geukeubah silop dalam. Ka trok luwa, paih keuneuk woe geukheun, "Oh, ku siat. Peue silop dalam?" Kiban cara droeneuh tinggai silop nyan keuh? Lhèe pat kupeuduek meunoe bak ilèe, siat. Hana trép. Geutamong dalam, geujok lam kunci, geujok lam kunci luwa, geutamong dalam. Tika meunan geuteukeuti lé Allah. Meuhana teukeudi-keudi lé. Susah malém mawöt sabab peue nyan na. Ka bunoe bak paya nyang krek nyawa kan. Tapi pi. Hai dari bèk ka mita pakai nyoe. Abéh lôn Allah Taala. Jadi pakon nama? Hai payah woe gohlom kiamat, gohlom trok watèe tamong. Meunyoe kutamong bukan, peunah kutamong pintoe, keu pintoe lom. Di luwa kutuléh dengan lôn kan, dalam ni. Dawa malaikat luwa pun peugah manu uji ho dalam. Oh, kon meunan geupeugah, tawoe ilèe singoh tatamong lom, hana kuwoe lé. Lôn maté ka lheueh, nuraka ka lheueh kuya eu. Syeuruga nyoe ata lôn. Masalah peue barang gapeue, hana urusan lôn. Masalah droeneuh peutamong lôn, neupeutupat keudroe ngon Allah Taala, ilôn ka seuleusai. Lôn hana peureulèe lé, adak peue barang hana peureulèe lé. Nah, watèe nyan karena Allahummaghfir lahu warhamhu, Teungku Adenan PM Toh, ha. Ha, lôn deungoe ceurita nyan manyak-manyak lôn mat deungon cara PM Toh nyan, deungon cara geumeucai. Watèe umu-umu lôn lagèe 9 thôn. Ha, jak deungoe PM Toh jameun, di Jeunieb idéh. Ha, karena gampông Jeunieb, peuduek bak lapangan Jeunieb, teubiet kamoe dari gampông. Jak ramé-ramé. Nyang habéh teuingat lôn, nyan geupeugah ceurita nyan deungon nada PM Toh gobnyan. Ha, geupéh-péh bantai ngon peudeueng atong. Dudoe lôn deungoe ceurita nyan sigoe treuk idéh di Kuta Krueng, watèe lôn beuet Kuta Krueng. Keubeutulan, Teungku Adenan PM Toh nyang, peue nan nyan, isi acara, acara Muharram watèe Abu di Kuta duek, Abu Kuta Krueng duek di balè. Mata muda aneuk bacut Abu watèe nyan. Sabab lôn tamong dayah thôn 93. Ha, thôn 93 tamong pesantren Kuta Krueng. Ha, rab-rab abéh thôn 94, pinah u dayah Mudi Samalanga. Lôn woe di dayah, alhamdulillah, na geubri keuseumpatan lé Allah Taala walaupun siat. Ha, 2015 baroesa woe gampông. Ha, ka neupeuidhin lé Abu woe, ha, woe gampông. Na yue peudong balè, mita paya, tambak paya, peugöt balè bacut, ha, 2015. Tapi nyang lôn peugah mantong teuingat lôn nyan. Ngon cara nyang neupeugah lé almarhum Allahummaghfir lahu Teungku Adenan PM Toh. Geukheun lé Teungku Adenan PM Toh watèe nyan geuhikayah haba Nabi Idris, tapi kon meunan geuhikayah. Nah, dudoe geupeugah lé Teungku Adenan, kira-kira meunan. Tapi kon, nyoe ata lôn geukheun. Nah, Abu watèe balè meujungkat-jungkat nyan lagèe lucu. Geukheun lé Nabi Idris watèe geupaksa lé malaikat yue tamong. Hai mandum kamoe urusan, malém mawöt meurusan. Lôn jak tarék nyawöng bunoe. Meurasa beusalah walaupun ka na izin bak Allah, dudoe peutamong lom, peutamong lom. Di malém di tuan, jak buka kunci. Ah, watèe buka kunci, kupu jak peuleueh Nabi Idris tok, bukan hana kawai awai keujam. Ha, meunyoe teukeudi han geuteubiet, cit mat bak jaroe, meunyoe geupura-pura tinggai silop, ka jeuet peuleumah. Cok silop woe, bèk kuah-kuah silop gampông nyoe. Hana roh ka meunan. Geukheun lé Nabi Idris, "Hai malaikat, kamu malaikat, saya nabi. Kalau berkelahi, boleh saja." Ha, kheun bak Nabi Idris. Jadi, pada na mula-mula Nabi ngon malaikat. Nyan haba lagèe nyan. Biak peungoh bak Abu. Ha, ya Abu neukheun keudroe nyan. Tapi Abu hana geukheun meunan, kheun keudroe keudroe. Fitnah. Makanya watèe nyan, nyang teungoh tapeugah bunoe, nyang bahwa ilmu nyoe peunteng. Dan tanyoe hana inoe teusabe-sabe. Akhir daripada perjalanan geutanyoe, pasti geutanyoe akan berhadapan dengan sesuatu perkara yang perkara itu adalah perkara besar. Ha, makanya butuh tanyoe nyang ku, ha, ngon, ha. Ha, butuh teman. Teuka meurumpok ngon malaikat, inong geutanyong ata nyan. Alamin. Wallahu a'lam. Sallallahu.